Hello. My World My Dream sik lo mok sal Pu Thawng ka si. Tusun April ni 1, 2025 a si. Tusun lam kan rel dingmi cu Kawlram sung i party tum bik a simi NLD party a thawknak le a cemnak timi kan rel ding. Kan thok cih ding. Thuhmahruai ah NLD party kan ti tikah tui 2021 ihsin thokin tusun tuni tiang Kawlram in nasa zet i buainak kan tuar reromi hi NLD party ihsin a thokmi ti sehla a sual lo. Khakha cu zohman in an el thei lo ding. 2020 election ah NLD in nasa zet in nehnak a co i, asinain khami kha a fair lo. Vote an fir a si timi kha party 40, party dang 40 in UEC ah lu an va pu i, asinain UEC in zianghman a tawlrelsak duh lo tikah ralkap lu bik tui Pu Min Aung Hlaing hnenah khan lu an va pu. Cuih hnuah ralkap pawl in khami vote cazin kha siarsak dingin vei 29 dilnak an tuah NLD acozah hnenah. Khami lai kha NLD acozah thotho si cu maw? Asinain NLD CEC pawl kan ti pei, cu lai tak i NLD hotu Tamra Win Myint ti pawl, kan Pi Suu Kyi ti pawl in an hna a thak lem lo. An hna a thak lonak san cu, sikhan upadi ah khan puma pakhat te a um ve. Cumi cu himi vote kha siar a ṭul lo, dinglai acozah in a pom a si ahcun a pom si mai timi kha puma pakhat te a um. Cumi kha an tinsan ve. I lehlam ah party 40 in lungkin lonak thu kha an lupu ve. Cumi kha ralkap lam in ziang va si khalle, zangfahten himi hi me cazin kha rak siarsak sal uhla a ṭha mang ding e, tiah khan vei 29 le vei 30 lai kan ti pei an dil i, cumi kha an duh lo ruangah cumi ihsin a thokmi a si. NLD in vote a fir maw fir lo ti cu amah NLD pawl in an thei bik ding. Lehlam cun an cek i vote kha tan 12 tlun cazin dik lomi a um si ti kha an hmusuak. Cucu kan nunglam ah TV ah khan an suah rero, thuthang ah tla an suah rero zo, a dotdot ten. Asinain cumi kha lehlam ve thung cun NLD lam cun kha cu kan pom lo, an thuphan men si. Vote fir timi a um lo, tin an ṭang ve i, cumi ruang i thil rak cang suakmi kha a si. Tuiṭum kan tuar reromi, tu laifang i Kawlram pumpi kan tuar reromi buainak hi. Cucu a NLD thu kan rel hlanah thuhmahruai ah rel ta ka duh i, a si, thu ah kan lut ding i, NLD party timi cu kan zate kan theih cio bangin Kawlram i a tum bikmi party pakhat a rak si ve i, lehlam ah Chiang Kai-shek party kha rak tum ve i, Chiang Kai-shek party thawn nang maw kei ti i a rak piang theitu party um sun cu NLD hi a si. Kawlram ah party hi tam zet a za tel in an um nain a dang kha cu party ṭukmaṭak te kha an si. NLD tluk i a tummi zianghman um lo. Cu a si i, himi NLD party hi ziang tikah a thok i timi kan zoh ta ding. NLD party hi 1988 Kawlrampi Sitli lungbuai ihsin a rak keuhmi 1989 ah khan dinmi a si. A din hmaisabiktu cu Aung Su Tin an ti i, Aung ti cu U Aung Gyi, Su ti cu Daw Aung San Suu Kyi, Tin ti cu U Tin U kha si. Khami te pathum in a hmaisabik bulṭan in a rak dinmi party a si. Aung Su Tin an ti cumi cu. Cucu 1989 ah khan din a si. Cucu NLD bulṭannak kan ti pei. Cutikah himi a dintu pathum Aung Su Tin timi pawl hi ziangvek milai an si timi kan zoh ta ṭul. Aung timi cu U Aung Kyi si. Buchuk Aung Kyi an ti i ralbawi thotho si. Ralbawi a si i U Ne Win san lai i U Ne Win i kuttang i ṭuan a rinsan zetmi pakhat a rak si dah ve a si, U Aung Kyi cu. Cun Tin U timi cu anih tla Buchukci Tin U kha a si i ralbawi, Kawlram bupi kakuai i usi chuk tiang a rak ṭuan banmi a si. Sinain U Ne Win thawn remcan lonak a um ruangah a hnaṭuan ihsin banter a si i amah kha Buchukci a si. U Tin U maw, kan nungnai kan nukum ah in rak thihsan ta. U Aung Kyi cu khinah lamah a thihnak rei thlang. Cun Suh timi cu kan Pi Aung San Suu Kyi kha si, kan zate kan thei ko. Cucu himi pathum te i an milai sinak kan rel thei dan cu a si i, cumi sung ihsin a thupi bik kan ti ding maw? Min a rak neitu bik hi kan Pi Suu Kyi kha si. Kan Pi Suu Kyi kha 1988 ah, 89 ah himi party nih na ziangtin a ra tel ve thei timi kha kan zoh lala a ṭul i, khami hrawngah khan 1987, 8 hrawngah khan a nu Daw Khin Kyi kha a dam lo i, cumi tuamhlawm dingin Kawlram ah a ra tlungmi si. Amah hi ramdang ah um ringringmi a si. A nauhak te sin thokin ramdang ah tawng a kai i, cutin ramdang i ṭhanglianmi a si i, ramdang mi pasal tla rak nei nghe nghe. A pasal hming kha Michael Harris kan ti kha maw, Mirang mi, England mi kha maw, kha si. Fate pahnih tla an nei i, Kim le pakhat kha zo si ta, fapa pahnih an nei kha maw, kha kha si. I khatin a nu tuamhlawm dingin Rangoon ah a ra tlung i, fanu neihsun ti cu a nu tuamhlawm dingin a ra tlungmi kha si. Cumi lai ah khan rambuai kha a ra thok i, siseh seh hi khin kha a ra thok tikah ram kha buai nasa i, cumi ah khan anih tla hi rinlopin nainganzi sungah a ra lut kan ti sehla a sual lem lo. Kan Pi Suu Kyi hi nainganzi tama taktak a si lo. Amah a pa kha Buchok Aung San kha Kawlram i independence sualsuaktu hotu a si ruangah hiti zoh men ahcun nainganzi tama dingah kan zum zet nain nainganzi tama taktak hi a rak si lem lo. Cucu a si i Kawlram a ra tlun khal kha nainganzi tuah dingin le ziangziang ram ti thleng awkternak ding lam i tlung kha a si lo i a nu dam lo tuamhlawm ding i rak tlung kha si. Asinain tikcu caan remcang a ra suak i khati khan himi buainak a rak suah tak ahcun mipi lam ihsin amah kha an thlir i amah tluk i a tling timi hi an hmuhmi a um lo. Ziangahtile Buchok Aung San kha an duh tuk i Kawlram bupi in kan ngainat zetmi, kan duh tukmi a si tikah amah kha cu lo theih loin ziangvek a va si khalle kan ngaisang cia kha rak si. Cumi kha mipi lam in hoha dingin an rak ti i cutin rinlopin amah tla kha Kawlram nainganzi sungah hin a ra lutmi si. A lu pek ah khan khami lai khan a kum hi kum 40, kum 41 fang a si i a rak nauhak tuk lai. Himi politic thawn pattet in tla kha experience hmuhtonmi kha tampi a nei hrih ve lo. Cucu a si i a nauhak zet lai, a mawi tla mawi ngaingai khami lai cu mintami vek rori si. Khavek kha a si i kan Pi Suu Kyi a tawthawknak kha. Amah kha nainganzi tama zet, ramleng ihsin Kawlram hrang tuar zet i cuti long tlong vurvo i Kawlram ah democracy thleng awknak tuah ding i rak timtuahmi kha a si lem lo. Nu dam lo tuamhlawm ding i rak ra i cuti tikcu rak remcang i a rak suak vivomi kha si timi kha hi hmun ah hin kan theih tlan dingah khan a tawi zong an sim ta kha a ṭul in ka thei. 1988 Kawlram buai kha a thoknak kha Insein Myittha Buddha kiang i lakphak dawr ihsin khami kiang i cukung i a ummi RIT tlawngta pawl le khatawk veng sung i tlangval pawl hlaphuan ding el awk thu ihsin ra thokmi si. Cumi lai ahcun tu vekin phone ti vek le um lo, TV ti vek tla rak um ngaingai hrih lo tikah Hlasak thiam suro pawl in tep khui tein an suai. Cumi tep khui kha laphat dawr tinkim ah, thamin saing tinkim ah khan cassette tum pipi thawn, songbox thawn phuan a si. Khami kha a ra eitu customer pawl tla khan anmai duhduh kha an phuanter ih cuti khan request awk rero kha si. Cumi kha a si ih khami Innsing Mitha Bura kiang ih laphat dawr ahcun tlangval pawl kha an rak to khawm ih cuticun a kiang lai ih khai RIT Semut tekatu ih tlawngta pawl tla kha an ra in ve. Cumi le a kiang lai ih palik Jatha Ye kan ti pei maw? Cumi pawl ih palik fa pawl kha khatawk ah laphat an in tlang ih cutawk ihsin hla duhmi bang awk lo thu ihsin ṭongkam el awknak a suak ih khatawk ah an thawi aw ciamco ih khati thawi aw kha thawi aw man loin an ra tlung ih khati khan RIT tlawngta pawl khan an tawng ih rualpi pawl khan va sawm ih cutin minung 30 lai kha an ra pok sal ih khatawk ah khan thawi ciamco. Kha kha, khati kha si. Khami ah khan nainganzi tama hrekkhat in a cozah duh lo, U Ne Win ih Masala a cozah duh lotu nainganzi tama a sung ih a thup awmi kan ti a si ahcun, communist kalasi kan ti, communist cell pawl khan khami kha caan remcang ah an rak lak ih buainak tumpi cang dingin meikang hiti darh vivo vekin a rak tuah thiam. Cuticun khaitawk ih tlangval rual hau aw maimai kha lem aw in, ci in khati khan laphat ah do tlang in khati um men ih ṭheh ding kha a si nain a sung ihsin nainganzi tama hrekkhat in an va hrawl awk ih a phunphun in rak tuah tikah ram pumhuap buainak khan a ra cang ta. Cumi lai ahcun 1974 ihsin thokin Masala kan ti Myanmar Socialist Lansin Party tin U Ne Win hoha in ram khan kaihruai ih 88 tiang cu kum 20 lai kha rak kim ve. Ram kha a farah deuhdeuh. Mipi kha an har deuhdeuh. Cutikah lungawi lonak kha mipi sungah kha rak um cia. Ih asinain tikcu caan remcang kha rak um thei lo. Cun himi sungah hin tui kan timi nainganzi a sung ih hrawl awk, a sung ih a thup awmi nainganzi communist kan timi pawl hi ziangvek milai an si ti ahcun Kawlram independent ngah ding ih sual lai ah khan a rak tel ve zomi kha an si. Kan theih ol ding sim ahcun Myanmar Communist Party khawngsawng pahnih cu Takhin Tan Htun le Takhin Su kha an si. Neta cu anmah tla an kuai sal ih Alan Phyu le Alan Ni tin, Takhin Su Party le Takhin Tan Htun Party khan an kuai lala ih anmah tla. Netabik ahcun an pahnih in ram sungah thah an tuar. Takhin Tan Htun hi Bu Chawng San thawn zawnhlawm an si. Bu Chawng San in nupi Daw Khin Ci ih unaunu kha Takhin Tan Htun in a rak neimi si. Cutikah Takhin Tan Htun le Bu Chawng San hi rualpi ṭha zet, tlawngkai lai rualpi ṭha cia, nainganzi rualpi ṭha cia tla an rak si ih, cu lawng hman si loin zawnhlawm tla an rak si. Cun ziang kan ti pei, Bu Chawng San amah tla hi a hmaisabik nainganzi step khat a luhnak, a step hmaisabik cu Communist Party si. Communist Party a rak lut ih cutin step by step ih rak lut vemi kha si. Cutikah khan rualpi kawm ngaih aw ngaingai cu an rak si. Cumi ihsin a ra suak vivomi communist, kalasi communist cell pawl hi tuisun tuni khalah an rak um lai ti si. Theih ol ding kan sim ahcun khai communist kan timi kha tui Vuah pawl hi, UWSA kan ti reromi maw, tu Vuah hi Pansan Vuah pawl hi, hihi netabik Myanmar pi Communist Party ih milai an si. Cule a sak ih Kokang kan timi pawl tla, cun a sak ih Maingla kan ti U Sai Lin phuaih pawl tla, MNDAA kan ti. Khami pawl tla khi, U Sai Lin, sorry, U Sai Lin phuaih kha cu NDAA sawn an si. MNDAA kha Kokang an si. Hi pawl hi communist letcian lawngte an si. Communist Party vun lawngte an si. Tuisun tuni ah ziangtluk thazaang an nei lai ti kha kan hmu thei. Tuṭum ih 1027 operation tla kha anmah ih supporting a si cu maw? Ziangtlukin Kawlram ih communist pawl hi tuah communist party ti vek a ruhlang cun an um nawn lo nain a sungah hin a thlarau in ziangtluk tiang an cak lai timi kha mipi nan theih dingah ka lo sim duhmi a si. Cu a si ih khatikhat communist party kha Phasapala party a cozah ih veikhat an ṭuan lai ah khan Mirang kuttang independent ngah hlan ah khan ziang ka ti pei, Mirang kuttang ah khan, Kawlram a cozah kan ti ding. Khami an ṭuan lai ah khan himi communist party tla an tel ih, tui ka relmi Takhin Tan Thu tla kha vuanci ṭhana pakhat, vuanci an pek ve, cabinet vuanci pakhat a rak si ve. Asinain neta ah khan lungawi lonak an nei cutin Phasapala ihsin an suak ih cutin hramlak ah an lut ih cutin hramlak milai an rak cang lanta mi si. Tui an umnak tam bik cu khitawk tui Pyinmana kiangkap khi a si. Pyinmana kiangkap ih hramlak pawl khi Kawlram Communist Party pawl ih umnak bik a si. Cun khatawk ihsin an do, an do ih, U Ne Win phuai pawl an do, an do ih, an neh vivo ih, cutin netabik ah khinah Shan saklam tui Tuluk nesa lam ah khan an thleng ih, Tuluk a cozah khan thungaithlak in a bawm ih, ei in hriamhrei thu le hla ziangkim kha Tuluk in a bawm ih, khualan ah tla cu Tuluk ram ah khami communist pawl ih awsuahnak, radio awsuah tiang rak um ih, cumi ah khan tui Buchuk Caw Caw ih fanu, tui a dam lai rero tu nu tla hi a tel ṭheumi si kan thei, kan nauhak lai ah kan ngai ṭheu. Cutlukin Tuluk a cozah in nasa tein a bawm nain 1989 hrawng ah khan Vuah pawl khan ana an ting ka ti pei maw, Myanmar pi Communist Party hnen ihsin ana an rak ting sawng ih, cuticun Myanmar pi Communist Party kha an um thei nawn lo ih, a um sun kha Tuluk ram ah an tlan ih, cuticun Myanmar pi Communist Party ih rothil le ziangziang hmuahhmuah kha Vuah pawl hin an rak dawlmi si. Cucu tusun tuni ih Vuah pawl a piansuahnak. Khualan ahcun Myanmar pi Communist Party timi kha a tlunlam ih Politburo le a cabinet cin, CEC cin cu Kawl lawnglawng an si. Kawl lawnglawng an si ih a tang ih ral dotu kha tui Tainginta Vuah ti vek, La Vuah ti vek, Vuah kan La Hu ti vek pawl khi an si. Khami lai ahcun an fim ve lo ih an aa ve tuk tikah khati kha an hmang, an hmang ih, asinain neta ah khan Tuluk in tawr a tok ih khabang pawl kha thu a ra sim ih khabang pawl sungah khan Tuluk kha a lut ih a Kawl pawl sawn kha Tuluk in a hlon ih tui Vuah ti vek pawl kha a hmang. Asinain tui Vuah kan ti rero mi hi a ngaingai cu Vuah Tainginta taktak an si lem lo so. Vuah Tainginta taktak cu kanmah vek zuta ngaingai mi an si. Tui kan hmuh rero mi, Vuah ralkap kan ti rero mi, Vuah ralkap hotu kan ti rero pawl khi a zate Tuluk hlir an si. Bo thum tlun cu Tuluk lawnglawng an si. Amah La Vuah kan timi Myanmar Tainginta 135 sungih a rak telmi Vuah pawl kha cu kanmah vek an si, zuta ngaingai mi an si. Cucu khami ah khan Vuah timi, angki Vuah timi phaw kha sinin Tuluk pawl in an luhcilh ih tusun tuni ah Vuah ram timi kha a ra dinnak si. Khami kha kan theihthiam tla khi a poimawh zet dingin ka thei. Cucu Myanmar pi Communist Party tusun tuni khal ih Kawlram mi paw mi auh kan ti men ih a ṭaihkhan neingazi sungah hin thuk zet ih a thlarau in, a spirit in a rak tel rero mi communist khi an si. NLD ah kan feh leh ding ih, cuticun NLD party cu 1998, 89 sawn ah din a si ih, cutawk ah khan ralkap in buainak kha a sosang tuk ruangah khan ana kha ra ting ih, a hmaisa ana tingtu cu kan thei cia vek U Saw Maung a si, Buchukci Saw Maung a si. Asinain Buchukci Saw Maung khan kum 2 ṭha fang rak kai ih, Buchukci Saw Maung san ah khan 1990 kum election kha a um ih, cutawk ah khan NLD party in nehnak nasa zet in a co ih, 85% rori kha a neh. Asinain ram uknak kha a co ngah lo. Ralkap pawl ih an phuahlammi cu ziang si ti le, Chikhan upadi ram kaihruainak ding constitution kha a um hrih lo ruangah constitution kha suai hmaisa ding ti si. Asinain hitawk lam ih nehnak ra cotu NLD MP pawl khan cumi constitution kha kanmah nih Hluttaw sungah kan suai ding ih thlakhat sungah kan ṭheh ding an ti ve. Cumi elawknak kha a ra um ih cuih si khan ralkap pawl in uknak kha an pe thei nawn lo. An pe thei nawn lo ih khati khan NLD lam sin khinah Gandhi khanma an ti hitawk ih Kungte lan Suli kiang kha khatawk ah tla khan meeting an tuah ih, Simpiang ih Suli a ti ve khan din kha rak tum ciamco. Cumi kha ralkap in an rak kaih tikah hrekkhat an tlan ih ramleng ah khan Simpiang ih Sui ah, a ui yoh Sui ah timi kha an din. Cumi cu a hmin cu NCGUB ti si. NCGUB timi a ui yoh a Sui ah khan din ih an vuanzichuk cu Daw Aung San Suu Kyi upa One Kwe, U Ba Win ih fapa Doctor Sing Win in vuanzichuk a ṭuan. Tu khal an um lai, an lo hrih lo. NCGUB hi an um lai tusun tu ni ah. Cuticun aana kha hluai aw thei loin a rak tawp ih ramleng ah an rak tlan ih tulai ih NUG vek khan si ko cu. Tui NUG kan ti rero mi, a hlan ih NCGUB ih keneh thotho rak thlunmi si cu. A si ih an tabal thlang pan tete. A hlan ih NCGUB kha a hlo hrih lo, tu ah NUG ti vek kha a ra suak lala ih an tabal thlang. A vaivuan ṭheh pan te. Cu si khati khan a rak um tikah khan ralkap khan aana kha a rak lak lawlaw ih cuti aana lak tikah khan tui Pu Than Shwe kha si ih Mawbi Ngiangnapin khanma ah khan Chikhan upadi khan suai ih Chikhan upadi kum 16 si an suai. Tui kan hman rero mi na ṭhawngsit Chikhan upadi kan ti rero mi kha kum 16 an suai. Upadi thiam tam zet an hmang ih cule tlangpar mi palai tla tampi an ra ih khati khan rak suaimi si. Cunah cun NLD party hi a tel lo. NLD party kha an tel lo nain an tlan sal, an suak sal, an boycott kan ti pei cu. Cu si kum 16 an suai ih an ṭheh ih 2008 kum Nakit thli hran hnu, Nakit kha ni 8 ah thli a hrang ih ni 12 ah khami kha referendum kan ti, luthu sana kha yu puai kan tuah ih kei tla vote ka thlak ngeingei khami lai ah khan ka rak um ve tikah cucu anmah cun 88% lo in luthu in an tho khan si an ti, an ti cu si mai ih zohman kan el thei si lo. Khatuk ih Nakit minung kan thi rero ih lai ah khan tuahmi si. Kha kha ni tiam cia si ruangah khan Nakit a um ko nain ni tiam khan an ṭhin lo kha an tuah thotho mi si. Khati khan a hmaisa ih tui 90 kum ih a nehtu NLD party ih a hmat pawl kha ram rongbawl ngah lo in khatin rak um ih thawng an tlak ciamco ih thawng sungah hin Hluttaw a mat rori hi minung 80 lai an rak thi. Curuangah NLD thuanthu hi zoh tikah a ol cu an ol ve lo. Pung an van pe taktak si. NLD a hmaisa bik ih NLD first line-up kan ti, first generation pawl ih Hluttaw hmaisa bik pawl tla cu pum an rak pe taktak, thawng sungah an thi si, 80 lai an rak thi cu. Cun a hrek khan tlan ih khati khan tuah khui kip ah an dar ih a hrek cu an kir sal zo, kha vek hrawng khan si. NLD party timi hi an lamzin hi kan zoh tikah an lamzin hi a tluang ve lo nasa. Hlinglak, Kawl dan cu pankhin lan um ho, sukhin lan ve. Khami khan zawh ve rori ko. Cucu si a caan caan cu fak lo theih lo khop khin fak tlak party pakhat hi an rak si ve hrimhrim. Mipi in kan thokhan tuk khami lai tla cu mipi kan duhmi democracy sualsuaktu ding, democracy tu ye kong ti rori kan ruahmi party si. Curuangah vote kan thlak. Kei tla cun a vote ka thlak thei zo, vote ka thla ve. Cu si, asinain himi NLD pawl hi mipi kha thinheng ding ih cok tho dan an thiam nan ram siman khan khuaimu ram kaihruai dan kha rak thiam nawn lo. Khami kha NLD aa neh chet tum bik si. Mipi cok tho, buai, vote thlak, anmah neh ding an tuah thiam nan ram an kaihruai tikah an zik a tuak lo. Khami kha NLD party pawl ih aa neh chet si. Cutin Pi Suu Kyi le phei cu election hlanah khan kaih a tong zo i rest house a si. Ing a che chuk maw khati retmi a si. A nupa pawl kha khatin kaih an tong i a hrek cu an thi, a hrek cu thawnginn ah a che chuk ziang, ziang sum an rak tuar i khati kha rak so vivo i a hmaisa bik CEC cu kan theih dan vek a si ahcun U Aung Kyi ti vek, U Tin U cule Daw Su cule tui U Win Tin ti vek pawl, Hantawari U Win Tin ti vek pawl khan si ding i cule U Aung Kyi ti pawl, U Lwin ti pawl khan si. Kan zoh tikah himi CEC sungah hin a tam sawn cu ralbawi khan rak si lala. Pi Suu Kyi rak support i rak dinpitu khi a tam sawn cu ralbawi khan rak si. Ralbawi ṭuan dah zomi khan si. A hrek cu ralbawi sung ihsin pinsin tla an si ding i a hrek cu min ṭha lem lo, min siatnak thawn rak suakmi kha an si. U Ne Win uk sungah khan min ṭha lem lo i rak suakmi pawl, cinat lonak rak neimi pawl kha khatin an tong aw khawm i khati khan NLD party cule Bogyoke fanu kha rak si tikah khati khan amah kha khi yang ka ti te hmaiphaw an rak hmang i a sung ihsin an lungkim lonak ziangziang tete si, phuba lak duhnak thil pawl kha khai ralkap upa pawl kha an rak tuahmi si. Khami kha NLD a ṭhat lonak si. Zuzu tata in ram hrangah kan ṭuan ding ti lam kha a si tuk lo i Daw Su ziang thei lo, kum note, neinganzi tama hman rak si lo kha an rak lak i tlunah an toter i a dung ihsi anmah khan duhduh a hlan i an cinat lomi, an lungkim lomi pawl kha khavek kha phuba lak sal theinak ding vekin hna an rak ṭuan tikah NLD hi tutiang a sik a ṭuak thei lonak si. Khami si a poi ngaingai himi hi. Pi Suu kha hmaiah an dinter tikah cu mipi cu a hip in a hip tuk cu. Tusun tuni khalah, tu khalah, tu ah hin NLD hi a hlo i tu ah hin renew sal in election lut khal seh, tu ah hin NLD a neh lai thotho ding. A mak ngaingai. Kawlram mipi hi NLD hi kan a cit tuk ve cu. Ziang ruangah tile Pi Suu Kyi ruangah a si. Bogyoke Aung San i fanu Pi Suu Kyi kan ngainat ruangah khan NLD kha kan ngainat cih kha rak si. Cutluk kha si, khami kha hitawk i neinganzi khi ziang ka ti te, neinganzi thluak ṭha lo nei pawl, neinganzi thluak ṭha lo mi depde taktak pawl, hitawk i communist a hloh ruang i lungkim lo em em pawl in Pi Suu Kyi kha an hmang i a dung ihsi a duhduh an tuah i cutin NLD kha duh vek i ram rong a bawl thei lonak si. Cucu a si, khati khan CEC hmaisa bik pawl cu kan theih bantiang cun buhchup lawnglawng khan si cu, ralbawi lawnglawng khan rak si cu. Kha si i ci, Pi Suu Kyi saw cu a inn ah khan kaih a tung i khati um ringring kha si. A tawi zong kan simmi bo ding i 2000 kum 10 kim tikah U Than Shwe le pawl khan ram kha democracy kan tuah ding. Democracy a si lo hmanah nga tapaing, pha tapaing kan ti pei. Ralkap 25% a tel ding i a dang 75% kha mipi in si ding ti kha, khami kha an van suahpi khati khan election khan tuah. Election tuah tikah NLD kha lut duh lo. NLD cun a ṭang keukeu i a chinghan upi kha kan rem ta ding, kan rem hnu lawngah hluttaw kan lut ding an ti. Cule a hrek in 90 kum i zuikawpuai kha hlolarter kha an phang i cuti an lut duh lo. 90 kum i zuikawpuai kha nunter ringring a duhtu NLD hrekkhat an um. Cuti khan 2000 kum 10 election ah khan NLD an tel lo. Asinain ralkap acozah cun khati khan a feh thotho tikah a hlawhtling kan ti pei. A hlawhtling i hluttaw kha an rak tuah thei. Tamara ziangziang kha a rak um i Bogyoke Thein Sein, U Thein Sein kha tamara a ṭuan i a ṭha ngaingai kha maw, khami kum 5 kha Kawlram i take change an nasa bik ṭum a si. Leitlun khal i an uar zetmi si khami kum 5 kha. Himi Chiang Kai-shek party i an ukmi kum 5 hi take suiyong, suiyong golden age bak si. Kha kha si. NLD cun pin win an ti, pin win ti cu pinpi mah ve win me ti si. Asinain neta ah khan khami kha a si thei lo ding e ti khan khi a lenglam ihsin, US lam ihsin, Barack Obama ti vek, Hillary Clinton ti vek pawl khan Daw Suu vek kha an rak tawk, an rak tawk ve vivo i kha ti khan neta ah cun khami kha si nawn lo in win pin a zing win me, a ṭhe zo in pin me ti pungsan khan ra suak i cuticun 2012 Chiaphet zuikawpuai ah khan NLD kha an renew i an lut sal. An lut sal i Pi Suu Kyi telin minung 40, Hluttaw man 40 kha hril an si. Khati khan 2012 ihsin thokin NLD party khan Hluttaw khan a rak to zo. Pi Suu Kyi tla cu Hluttaw a to hi a rei ve pam zo aw. Kum 8 ṭha lai si. Si i khati cun khami U Thein Sein san kha cu khatin ram kha tuah ṭhat ziangkim motor tla cu Rangoon ah ziangtluk motor man a ol. Tu i hijack tu ah ting 200 300 an ngenmi pawl kha tungsi te ya si cu. Motor pathum ah ting 100 lawng si. Khatlukin ram kha an thleng i U Thein Sein man kha Nobel su tiang ngah ding i an zummi si. Si i khati khan a feh i 2015 kim tikah cun party kha tlamtling zet i an form sal i khati khan 2015 ah cun ṭhaten an vun lut i nehnak an vun co i ralkap acozah a si i U Thein Sein khal khan himi transition ana hluai piang zi kha chawchaw mawmaw rori in a rak tuah. An fak zetmi si. Zianghman cu e khai ti vek um loin a hluai top mai. Democracy kan feh ding ti kha an zum ve, ralkap pawl tla an zum ve tuk. Khati an hluai top i khati khan kum 5, 2016 ihsin kum 20 tiang kan ti pei. NLD in a rak feh i kan hmuh cio ve kha maw? NLD rak feh i kan hmuh awi zet. Kei tla hi on rel kir sela. A thawk ah NLD party thawkhan zettu ka si. Asinain himi 2015 ihsin kum 20 karlak an hnaṭuanmi ka zoh in ka thawkhannak kha a hlo ve. Si 2015 ihsin 2020 tiang kha kan nuam zet kha maw, kan nuam ngaingai. Cun ah tuah phone ti vek tla hi U Thein Sein san ihsin a hlan ah SIM card pakhat hi ralkap san ah cun SIM card pakhat hi ting 40 si, ting 40 ihsin ting 25 khatin a tlak vivo i U Thein Sein san a kai pekte ah khan kei tla ka lei i tu tiang ka hmang lai i ting 2 le hrek si, ting 2 hrek in ka lei i cumi hnu ah khan zakua sungah khan awngbali ti vek kha me hnaih ti vek sani kha ra thleng i khati khan me kan hnaih i me hnaih ah cun zianghman paisa kha cem nawn lo i 1500 ret kha si thlang. Khati khan U Thein Sein san ah khan SIM card pakhat ting 40 ihsin 1500 khan kan hmang thawk i. Asinain himi tui phone operator pawl hi an tam ciamco hrih lo tikah khan internet ti vek kha a cak tuk hrih lo. Kan hmang thei phangphang. Internet cafe kan ti, internet dawr ah feh i cuti hman rero lai kha si. Asinain NLD san 2016, 17, 18 hrawng, 18 hrawng a si khan internet kha mobile phone ah khan duhtawk kan hmang thawk thei i cuti khan Facebook ti vek tla hi nasa takin kan hmangmi si. Himi hi U Thein Sein san ihsin a rak tuah thawkmi kha NLD san ah khan a kawng ṭheh rak phawmi si. A rah kan ei kan ti. Asinain 2017 ah rin lo pin Zakhai ram ah khan Bengali buai kha rak um i Bengali pawl ting 7 lai kha khin ah an tlan i khami thubuai kha a nasa tuk i ICJ tiang a rak thleng i khati khan ICJ ah Pi Suu Kyi amah rori tiang a rak ding kha maw? Khati vek le khati vek khan buainak kha rak um i NLD cozah 2015, 2016 a vun kai cia ihsin Yet 100 simanking timi kha rak um i khami Yet 100 simanking ah khan kan zoh ciomi si. Himi Yet 100 simanking ah ziang an tuah ding? Kanmah i zum dan cu, okay, tlangpar hriamkai pawl kha a ko khawm ding i, okay, tu cun remnak kan tuah ding kha, ziang si nan duh, federal maw nan duh, kan lo pe ding kha ra uh. Cutin tuah ding hmang tiah kan rak ruat i a si lo cu teh. Ziang an i kuanza zuar lo ding ti vek, kuanza zuarnak dawr ti vek rak kai i cutin nunau zuarnak, nunau zuar awknak ti vek, club ti vek tla kha rak kai i cuti men in Yet 100 kha a ra cemter cu. Khami ihsin thawk cu ele hei, NLD hi tluk kum hi zat tha ka pek rero mi hi vek maw si rak si. Khami si ka beidong rori keimah. Keimah ruah dan cu NLD van kai ding i mi Yet 100 a hmaisabik ah tlangpar mi pawl kha a ko ding i kha ra uh, ziang si nan duh, federal maw nan duh, kha federal kan lo pe ding, kan lo tuah ding, tuah, nan hriamkai, nan hriam pawl kha thlah uh ti rori in tuah ding, ti ding hmang kha ka ruatmi si. Lamlam si lo lo, kuanza zuar lo ding, kuanza zuarnak dawr pawl kai ding ti vek. Cule night club i nunau zuar awk pawl kha kai ding ti vek. Kha vek men tuan in ni 100 kha rak cemter cu. Khami cu ka beidong rori si ko. Cumi hnu cun lung a ṭhin i ka ci thei nawn lo. Hmante sim. Cu si, bitu ka sim zo bangin kan Pi Suu Kyi tla kha a reh, minung rel set hi a nuam cia lo i. Khimi opposition kan ti ih a ṭaikhan ih a um lai ah khan ṭongkam hi rak thiam thei tuk ih a ṭongkam kha kan zum zet cu. Asinain amah kha opposition si loin amah sawn kha ruling party a din tikah khan khai opposition lai ih a ṭong vek kha a tuah thei nawn lo cu. Khavek tete kha hung lang, hung lang ih a poi nasa kan timi si. Cu si khati khan rak so ta ih ṭhansonak cu an tuah ko ve. Kan ti, solusi kan ti, infrastructure, ram infrastructure pawl kha cu tampi an tuah ko. Kha cu amah NLD party ruang tuahmi a si lo, rampi a feh zomi si. U Thein Sein san si an tuah zomi si. Lamzin an lai, lilawn an don, tlawng inn, zung inn an sak cu pawl kha cu a si. Cu a si ih a tawi zawng kan sim vivo ding ih 2020 election a ra thleng ta. NLD in a neh. Ok. A piattat bangin a neh, a ti. Ih mitu thum a ruai ih ka rel zo khan kan lut thlang ding ih khami a neh dan kha a dik lo si ti khan party dang 40 khan lungkim lonak ca khan thehlut UEC ah. Asinain UEC khan a zi a zu sak lo. A zi a zu sak lo tikah an mangbang ih tui ralkap pubik hnenah khan an va sim thlang. Cutikah ralkap pubik tla hin, "Ana ka ting lo ding so ko, kei cu democracy bak si," a ti, me thlakmi tla kha lungzite thawn a feng ih me a thlak ve ko cu. Asinain netah khan khavek kha thu kha um tikah ralkap lam ihsin cuvek maw si a rak si aw, an ti, an zingzoi, an zingzoi phah ih cutikah khan ziang va si khale himi hi, hivek thu a rak um ruang khan himi commission hi UEC in me kha rak check sak uhla a ṭha ding e ti khan vei 29 bak kha an dil, an duh lo, no care, don't care bak si. U Win Myint, Tamra U Win Myint tla cu ziangtluk tiang a tong an ti le cu ralkap palai U Yapi ti vek ralkap pawl in palai Yasi pai kha an thlah ih Tamra hnenah an va fehter, an va dil ih a bah an ti, anmah cun upat zetin ziang khal lo le himi hi rak ti sak uhla a ṭha ding e a ti. Hiau mi a ba kong le hiau ngam lo bu kua a ti san men ti si. Khami bak kha ralkap an thin na tuk ti si. Khami an tlung sal kha cu a ma ya bu. I hon ya ku lo ma ya me ti rori ti si. Kha kha tulai cun NLD lam cun kha kha an lek khan lo. An thuphan si an ti ve thotho. Cucu ti thei si ko e, mah le muh dan cio si, mah le ṭannak kha rak si tikah. Khati si tikah khan buainak kha rak um ta si. Cutikah keimah ka hmuh tonmi malte hun rel sehla, vote an fir maw fir lo timi cungcang ah hin vote hi an fir ngai ko lo maw timi hi hmuh tonmi tampi kan nei. A bik takin Laitlang ah hmuh tonmi tam zet kan nei si. Vote fir lawng kha si loin vote kha an lei kan ti ding maw, paisa an pek kan ti ding maw, kha kha si. Laitlang khuate lam ah tla cun Chin Party an cak ve nasa ih, asinain Chin Party ih vote pe dingin an ti zomi khua tam tak tla cu a dung ihsin an ra ih paisa an pek ih vote an thlak tikah cu NLD party lawnglawng an thlak sal timi kha si. Tadin tampi a um, paisa an pekmi tla evidence tampi a um. Cun Laitlang ih a ra somi Kawl a luktama pawl thimnak ah Falam a si le khi Surbung tlang ih airport tuah rerotu khi a luktama khi a thawng telnak um cu. Cuvek thotho in zin, lamzin phah ti vek maw tam tuk an um, Kawl pawl a tor le seng in Laitlang ah an ra ih cucu hna an ṭuan ih. Sinain khami pawl kha vote thlak ni ah khan an tlung nawn lo. Laitlang ah an thlakter ih NLD lawnglawng me an thlakter. Kha vial kha si. Dang rel ding um lo. Cuvek khuate lam ah khan evidence hmuh ding kha tampi a um. Ih cucu anmah tla in an el thei ding ka zum lem lo, NLD pawl khal in an el lo ding. A dik ko an ti ko ding. Hi anmah in ziang kan ti pei, himi, khami ṭum ih an buaimi cu keimah ka tungtat dan ahcun NLD hin overconfidence, amah le amah a zum aw tuk sual in ka hmu. Mipi in in ṭhokhan ko, curuangah kan ṭih lo. Mipi ah thazaang hmang in kan do ding ti phun khin si. Cule, ana ting khal le a ngah ko, kan fight ve ding ti phun khi si. Khavekin overconfidence kan ti ṭheu ih khami kha an rak nei sual in ka hmu ih cutin ram kha tuvek dinhmun ih kan rak thlennak si. Ralkap in ana rak ting ih tu ahcun kum 4 si lang pan tete an do ih, nai 24 sungah kan neh ding an ti, thla 1 sung kan neh ding an ti, thla 3 sung an ti, thla 6 an ti, kum 1 an ti. Kum khat hnu kha cu an ti duh tuk nawn lo ih, tu neta lam cu, U Min Ko Naing le phei tla cun, တော်လှန်ရေး ဘယ်တော့အောင်မလဲ ဆိုတာ ဘယ်ဘုရားမှမဟောနိုင် ti vek a rak tawp ih, khati vek kha rak tawp ih, kum 4 a cem thlang pan tete. Kha si ih, kan nung kum lamah khan an i tiam nei in party hmuahhmuah kha tu a ra dingmi election ah khan lut sal ding a duhtu party cun, nan party kha renew nan tuah sal ding ti kha si. Ih NLD khan renew a tuah nawn lo. Cuticun NLD cu a tawp ta si ko. Curuangah NLD tundintu hi zo si? Pi Suu Kyi le mitu ka relmi Aung San Suu Kyi kan ti a hmaisabik cu. Cumi le a kiangkap ih ummi mifim tampi an um ko, mi thil ti thei taktak, mi rinsantlak taktak tamzet an um, ralbawi tla tamzet an um. Khati taw rak thok ih mipi hrang ih mi farah le zonzai pawl hrang ih hnaṭuan ding ih kan zum zetmi democracy ram tundin saktu ding ih kan rinsan em em mi party a rak si. Asinain 2021 hnu a ra thlen tikah khan ziang thu a ra pisuak ti le cu NLD sungah khan thuhmuh dan kha phun hnih an rak suak ih a hrek khan himi aana ting kha hriamkai in kan do ding timi kha group khat an um. Cule a hrek cun khavek kha an duh lem lo. A duh lotu pawl cu tu ram sungah an um ko, ram sungah an um ṭhepṭhep ko. Si cuticun mino le mino lam deuh khin kan do ding an ti ih an tlansuak ih cuticun hriam an kai ih ram sungah tuah PDF timi an din ih khati kha an do ih cuti an do tak ahcun ram sung ih a tangsuntu pawl khal in zianghman an cang ngam nawn lo ih an ṭih ve ih cuticun NLD kha renew tu um nawn lo in NLD kha inntek timi um nawn lo in a rak hlo ta cu si. Cu si an hotu bik kan ti pei Pi Suu Kyi le tuah Tamra U Win Myint pawl cu thawnginn ah a rak tang lai ih cucu ziang tikah an suah ding ti cu sim theih a si lo ih an thawng tan ding kha kum 20 lai tla kha rak si ih cu si tikah khan NLD hi zo nih a tundin ih zo nih a siatsuah kan ti a si ahcun a tundintu cu Pi Suu Kyi te an si. Asinain a siatsuahtu cu Pi Suu Kyi a tel nawn lo. Amah NLD sung ih milai pawl thotho an si. A lengmi in NLD kha an siatsuah ciamco lo. A lengmi in NLD kha an phit lo. Anmah tein an renew nawn lomi si. Tuah renew sehla a ngah ring lai ko. Tuah a ni tiam cu a luan zo nain tu khalah kan renew sal ding, election kan lut ding an ti sehla NLD cu chunchiat in a cozah cun a pe ko ding. Asinain khati vek ding khop in a milai kha thazaang an nei nawn lo. A leng ih hriamkai bu pawl kha an cak tikah khami pawl kha an ṭih. A sung ih um pawl ih zianghman an tong ngam lo, an cang ngam nawn lo. Cuticun Kawlram ih mi farah le zonzai le tlangpar mi, mi harsa pawl, namneh a tuarmi pawl, Kawl pawl ih kuttang ih namneh a tuarmi pawl hrang ih in runtu ding ti ih kan zum zetmi Pi Suu Kyi ih party a simi NLD party cu tu ahcun zianghman lo ah a rak liam hlo ta cu a si. Cucu NLD tundintu le siatsuahtu, NLD a thawknak le a cemnak timi thuanthu a tawi thei bik in ka relmi a si. Himi ah hin famkim lo tamzet a um ding. Ka thei ko, a zate famkim rel ding cun tikcu a rak sau tuk ding. Neta a remcang um lele, cipciar in tla kan rel tum leh ding ih, tuni hrangah cun hi zat in ka tawp ding ih, hmaiṭum ahcun, thaisun lam ahcun tikcu ka ngah a si le, CNLD timi Chin Party tundintu zo a si, siatsuahtu zo a si timi thu kha kan rel leh ding. Himi CNLD party tla hi riahsiat zazet in tusun tuni ah a um nawn lo ih, cumi tla hi theih ṭha thuanthu a si timi kha thaisun lam ah tikcu ka ngah a si le kan run rel leh ding ih, tuni hrangah cun NLD tundintu zo a si, siatsuahtu zo a si ti cu hi zat in ka tawpter ding ih, ziang va si khal le, okay, ka YouTube channel te kha subscribe in pe uhla, like and share kha in pe uhla, rualpi, ram dangdang ih ummi pawl, nan theihmi rualpi pawl kha, Pu Thawng ih subscribe ya lo kha subscribe sak uh ti kha rak sawm ve uhla, mipi hrangah thuhman ka rel ding. Mipi duhzawng, nan duhzawng cu a si kher lo men ding, asinain thuhman a si. Thuhman timi cu rei a hnget ding, rei a khan ding. Neta, aw, Pu Thawng ih rak relmi kha a rak dik ngai si, nan ti leh ding. Tusun tuni ahcun nan thi a so tuk lai ih, nan ruahnak kha, nan mit pawl kha a caw ṭheh lai ruangah mi hrekkhat kha maw? Himi hi nan pom thei lo tla si men ding. Nan let khan thei lo ih, in ngaih lo, in hua zet tla si men ding. Sinan kei cu thuanthu dik tak, keimah hi cutawk ihsin rak piang ve zomi ka si. Cutawk ihsin rak pitling ve zomi ka si tikah, Ka mit tang ih, ka mit rori ka hmuhmi si. Khami kha cabu siar men kha si lo. Ka mit rori ka hmuhmi kha ka lo hlawm salmi si. Timi kha lo sim phah in. Ok, lungawi.